30 азы Советон Цӕдисы разведкӕйы чи фӕкуыста ӕмӕ инӕлар ӕмӕ философ доктор мӕ чи схызтис, ӕмӕ уыцы стыр кадджын нӕмттимӕ йӕ ирондзинад, йӕ ӕнувыддзинад, адӕммӕ йӕ уарзондзинад чи нӕ аивта, уый сызгъӕрин у. Ӕмӕ мын разы ис уыцы сызгъӕрин лӕг. Ӕмӕ йын Хуыцау Уастырджи арфӕтӕ ракӕны. Арфӕ кӕнӕм мах Кимимӕ, ирон адӕмӕн, хохӕй быдырмӕ, хуссарӕй цӕгатмӕ. Абон дзы чи нӕ бакуывта Уастырджимӕ дӕр, уыдон Уастырджийы уазӕг уӕд, фӕлӕ зӕрдиагӕй, ахсджиагӕй чи фӕкуыста, куы фӕкуывта, уыдонӕн сӕ куывдтытӕ бӕсты хуынӕн Хуыцаумӕ фехъуысӕд сызгъӕрин Уастырджимӕ ӕмӕ уӕларвӕй нӕ дарӕг мад зӕхх, нӕ Ирыстонмӕ, нӕ ирон адӕмы ахадӕтмӕ цардаудӕн фӕкӕнӕд ӕнусы дӕргъы. Уӕ кадджын Хуыцау, дуне скӕнӕг Хуыцау, дӕ кадджын кувӕндӕттӕ, нӕ дарӕг мад зӕххыл, нӕ кадджын фыдӕлты пехуымпар Зороастрӕй кӕмӕ куывтой, Рионы доны былгӕрӕтты цӕрӕг аланты знӕмтӕ та Рекомы дзуарӕй ӕмӕ фыдӕй-фыртмӕ нӕ ныфс ӕмӕ нӕ хоры сӕртӕй нӕхи кӕуыл фӕдзӕхсӕм мингай азты, уыцы тӕхгӕ-нӕргӕ сызгъӕрин Уастырджийы номыл. Ӕмӕ нӕм йӕ бирӕ кувӕндӕттӕй чи рыхъуысыдис, уыдонимӕ Хуры комы Уастырджи ӕмӕ Дайраны нарӕджы Арвы комы Къобы Уастырджи, Ӕрджынарӕджы Уастырджи Елхотты сӕрмӕ, Джеры Уастырджи Ирӕн йӕ хуссары хайы ӕмӕ йӕ бирӕ кувӕндӕттӕ се ппӕтӕй дӕр абон арфӕ куыд уон, арфӕгонд уыцы фарнмӕ намонд балӕвар кӕн. Алкӕмӕндӕр йе фсин, йӕ къӕбицы хицау. Уе ппӕтӕн дӕр ын ӕнӕниз Хуыцауы царды. Амара. Йе фсинты цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Ӕнӕниз уӕ намонджын. Кӕд ис, уӕд мӕнӕ кӕстӕрты номӕй ракӕ кӕнут. Мӕ кӕстӕртӕ нӕ низ нӕма зыдтой, райгонд сӕ кӕд фӕндыр лӕгтау. Базӕгъӕттау. Фӕйнӕ нуазӕн сакӕ кӕнут. Абон цы лӕггад кӕнут, уыцы лӕггад дзуарӕн. Ӕвдадзы хос куыд уа. Ӕмӕ уыл бӕрзондӕй ныллӕгмӕ куыд ахада, ӕмӕ цардаудӕн куыд ахауа. Амен, Хуыцау. Нӕ бӕсты уын Хуыцау хуыздӕр арфӕтӕ.